Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Khnyom prakaruna som lek kambang anjali lomot lomon kai krap pai bungkum. ចម្ពោះអង្គព្រះភ័ក្រវន្តមនីរន្តសមាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូជាម្ចាស់ព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លានិងសូមនមស្ការចម្ពោះព្រះករុណាអាវុសោប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមាននៅក្នុងទីនេះដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមចម្រើនពរដល់អលោកញោមញាត សាធុសប្បុរសប្រុសស្រីលោកយាយលោកតាទៀនអិសរាតបតីម្ចាស់សម័យដើមទៀនប្រធានដើមបុណ្យនៅក្នុងឱកាសពេលនេះជាទីរាប់អាននៅក្នុងបរុកកាសនេះគឺតម្រូវត្រូវនឹងកាលពេលវេលាដែលអស់លោកញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីលោកយាយលោកតាគប្បីប្រុងស្មារតីកិរិយាមារយាទក្នុងកិរិយាការស្ដាប់នៅព្រះសិទ្ធម្មវិសេសទេសនា នៅក្នុងឱកាសពេលនេះដើម្បីឲ្យចម្រើនឡើងនៅបុណ្យកុសលព្រោះតែព្រឹកនេះគឺញាតិញោមចំណាយពេលវេលាក្នុងការបំពេញនៅបុណ្យកុសលបានបុណ្យច្រើនដោយសារអីម៉ោងនេះគឺសម្ដែងបទធម៌ទេសនានិងម៉ោងក្រោយស្ដាប់ព្រះអភិធម្មទាំង 7 ហើយការសម្ដែងបទធម៌ទេសនាទៀតសោតនៅក្នុងវរកាសនេះមានសម្ដែងរហូតដល់ទៅ2ព្រះអង្គឯណោះគេហៅថាបច្ឆាវិសัจជនីឯប៉ុន្តែទេឥឡូវហ្នឹងគេវាមាន2បែបទី1ជាបែបបច្ឆាវិសัจជនីពីដើមសម័យបុរាណគេហៅថាទេសួរឆ្លើយសួរឆ្លើយ សួរខ្លៃឆ្លើយខ្លៃសួរវែងឆ្លើយវែងសួរបល័យឆ្លើយបល័យសួរសម្រាយឆ្លើយសម្រាយប៉ុន្តែមកបែបទៀតជាបែបធម្មសាកច្ឆាលើកគោលធម៌ណាមួយមកសម្ដែងចែកគ្នាសម្ដែងទៅចឹងហើយបានមានទេសនាសម្ដែងកលែងខ្លះលោដក្រេ 50 ឯណោះយល់ហ្នឹងហើយក្រេ 50 ហ្នឹងដឹកគុណ សានបរិទ្ធនឹងធ្លាប់ចូលហើយហ្នឹងហើយមិនដែលទេឡប30 ប៉ិលអត់ដែលទេណាហើយ50ក្រេអី37 ក្រេអីទេម៉ងម៉ាននីតិញោមណាប៉ុន្តែឥឡូវក្នុងឱកាសពេលនេះខ្ញុំបគុណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គបានឡើងលើទរៈធម្មទេសនា ប្រែមកទៅក្រែសម្រាប់ត្រនៅព្រះសធម្មវិសេសទេសនាដើម3នឹងអរតនានៅពធយកមកសម្ដែងនៅក្នុងឱកាសពេលនេះប៉ុន្តែមុននឹងសម្ដែងក្នុងឱកាសពេលនេះខ្ញុំបគណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនេះមានវសានិងក៏វិក្ស័យមានវ័យក៏នៅក្មេងទំកលាស់យុគមាញ់គ្រប់អង្គនឹង ទេគុណសានបរិទ្ធទំ16 ទៅ 18 បើចឹងមានបញ្ញាស្មារតីនឹងវាខ្ចីវាចាំតិចប៉ុន្តែវាភ្លេចច្រើនចឹងក្នុងឱកាសពេលនេះក៏សូមធ្វើនៅខខន្តីអភ័យអត់ទោសពីសំណាក់អលោកញោមញាតក្រែងលោណាបើជាអង្គអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនេះសម្ដែងទៅក្រែងជួនជាបាលលើបាត់ ខ្វះបាទអានអក្ខរបល័យសេចក្តីអដ្ឋាធិប្បាយបកស្រាយពន្យល់ន័យពុំសំស្របទៅនឹងទឹកបតីយោបល់អត់ជាស្រ័យរបស់ព្រះករុណាអលោកញោមញាតនោះក៏សូមពមេតាជាស្រ័យខន្តីអភ័យអត់ទោសដល់រូបអង្គខ្ញុំបគណាអាត្មាភាពទាំងពីរព្រះអង្គនេះដើម្បីនឹងមានឱកាសសម្ដែង ទៅតាមសតិបញ្ញាស្មារតីចេះចាំអោនថយតម្រេះខ្លីសម្ដីតិចភ្លេចច្រើនសូមប្រគេនពរនិងចម្រើនពរ
ណមោតស្សភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សណមោតស្សភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សទូលព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសរណាអាត្មាភាពទាំងពីរអង្គសូមប្រណមបង្គំកាយថ្វាយវន្តីដល់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះធម៌ជាម្ចាស់ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ដោយសេចក្តីគោរពដ៏សង្ខេបបែបខ្លីតែប៉ុណ្ណេះដើម្បីឲ្យកើតការចម្រើនពរជ័យ ដល់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះធម៌ជាម្ចាស់ព្រះសង្ឃជាម្ចាស់ដោយសេចក្តីគោរពដ៏សង្ខេបបែបខ្លីតែប៉ុណ្ណេះដើម្បីឲ្យកើតការចម្រើនពរជ័យដល់យាយដល់តាដល់អាចារ្យដល់ព្រះសង្ឃដែលគង់កំឡុងក្នុងពញ្ញាសាលដ៏ត្រកាលនាវេលាព្រឹកព្រៀងស្វាងព្រះសូរិយាយាយតាខ្លះកំពុងពិសារយាយតាខ្លះក៏រួចស្រេចបាច់កំពុងតែអង្គុយចាំស្ដាប់ធម៌ទេសនាសូមអនុភាពនៃបុណ្យកុសលនមស្ការតែប៉ុណ្ណេះឲ្យកើតការចម្រើនពរជ
hay chọc đầy chư chương chư cá bà chư cá bông ta say ta sông lông ta kị bốc bông con bọc ở lộc cây của lộc bệnh lông sành bành thang ngay tật nôm bày tật nôm bà em tật nôm chu lửa chiêm lửa khlánh lửa con lửa xịt con xe bài bà là chánh bí rù bà riêng cài chùm ngư tiền lái tiền chùm ngư chá tiền chùm ngư thâm mây chim ngư đa sai chụp đa sai bạ say chim ngư Edsida chim ngư Ebola chim ngư Sika chim ngư Corona chim ngư Sa chim ngư Anstrax cầm aoi mà các bài nhôm lai xong bài bò viết nỉ riết chân nhồi ngay ở nhôm sọc sờ bài ở dụ ven sọc cặp hiệp lõ cầm aoi vùng viên vùng vuan đâu sẽ cái đây Pratana Sa Thu Tì tây yom pi kê rì yà kà phù rúp kun bà rạp thà nạ trai tèm pi bà ám nực nông ọc kạc phê nì tớ. Đô tam bù ràn đời lúc bàn chong krong túc mộc xùm rạp chư kích bà đệ bắt. Riêng riêp rà hốt đò rạp mộc phê nì. Cư thòm mạ đá kà nà bà thòm mạ kát thê kà cha miên rà hốt đò tù pi bà ám đồ chân nè. Có bay mùi ăn đàm bay bậc ca lược lạng nơi ca tăng khả nơi ca niêm đàm bay nghe khả nông ca xâm đánh của Thọt Krishna. Ấy lời khả nông ọc ca bình nê khả nhóm bà con nà thông mạp hiệp đại cung nơi kre kháng lạch mọc bì vọt khua bình nhớ nhóm bình mẹn khát kè đà lì đê à lâu bình nè ngài bình nè khoản bao chiêng nè chèm hôi nè buồn bực tức phải hư lùng lai cái nơi khác cái đào đài nè atma lâu bình châu vọt kêu châu bình sông bậc ca tay tăng khôn anh chia maha thề rẽ rư cất chia phật chia cắt thề rẽ chấm nay ai lục mà cha pramaha san phê rết ông bà rì chìa kà nạc thà nạc kê tử dù nâng chìa bà thiên ca ra cạ xong nây vọt bà tùm bà tây rì chạ bà ra ràm nâng bình đài nâng bàn bình chồng à thà má chìa yên bình nâng ai ai lâu mục nâng chất tà gầm rì chìa ra rốt chào nhu mai chìa ra ôi ta kì bà dùn hóa đang ở trên tàu à bà chân sông bà ká tanh tăng bà khôn mà chá bà ká ra nà đà ra lạc bay bà niêm sàn phì rết chìa bà ả nụ thề rẽ rư kì chìa vi sát chì kát thề rẽ chì nè đọc sài nè bà nhà hà căm nè khăn ông ọc ká phê nè chìa thòm mà đà nhôm đà ra mân lạc bay chê tà su ấy đà ra lạc bay kì nè chá lời nhiệt nhôm phút thập bò rây sát tăng khăn ông bật tê tăng krai bật tê rộp tăng bì âm rích bà răng ông lên đô nê dì mà lê dì sang gặp bùa sùi kì xe quà tăng ọ sàn bê rết ọt lạ bò tà
Ta bò kìm đài xoay tế trâm ta chèm rồi nâng ọt xoay là ta mì nâng mùi cốt. Khó bì ta mì ọt xoay ta bò tiết. Bà chân khăn ông ọc kà bì nì kà bà kà tay tăng nì tha ta mà nè anh đế nhô. Tay của mà nè anh tăng của mà nè anh. Đăng chìa phê à nụ thay. Bà đây chìa bà côn san phê rết dì âm mà chá. Lâm môm dù tụt tuôn khăn ông ca xâm đánh đài rì cà tê. Bố thật án thật luôn anh căn các bà mê cổ môn thà luôn anh mà thay đấy. Khi anh lô bà ông mình dù prôm lâm môm ấy mình ấy tê. Này môn làng lán riêp châm khám bà ra tớ quạt vinh cho. Cả nà tê mình anh có bàn đài. Sau mà ra tình yêu này môn. Thân tê bò bất bà côn chìa ông mà chá. Đó chúm ràn. Nè, để việc phây nâng việc mình trâm tầm nụ rồi. Xong bây mê cổ nó có chùi phây đây nè. Còn là căn viên nâng ạ đây mình trông nhó có vị tia nhỏ nhỏ nè. Côn mà chả hơi xâm lên bà côn mà chả lẹ lẹ bà ruột bà xa. Bênh đôi khí nê. Hay bịa kháng đàm nó trời trên kế trong thạ cầm lọc đôi khí nê. Con mà chắc cầm lọc chắc nhóm cả nà nó cầm lọc khá mây. Sở đọc tớ sẽ cầm lọc tầng ọ. Nâng thầm á, dây tròn tớ cầm lọc mẹ ta nhóm. Thật cả hỏi. Ây, bà con mà chắc thà kê ọt skoal. Bởi kê mình skoal mẹn kê ni môn mau tế. Đàn đây ní, đàn đây bà con mà chắc hai chứ mơ nhóm cả nà thử tế mình tích. Nhóm nhất skoal lúc đây ọt. Nọ. Khê nè. Sẽ mà skoal lời priết, tớ thả ọt skoal lời nà. Giặc xài hồi ruông. Hạch mạch nóng. Tỏ chân náy hay đi lưu cầu bú hả? Alo, alo. Lưu xin nấu nóng đôi bì nà tỏ chân náy ấy thế cầu bú. Nhôm nà cầu bú sợp châu lời ấy. Bà con chìa ông mà chá, bà ra nà chá kì bồ thà. Cầm áo dọc chá anh chìa cháu cách khăn ông kháu miên mê tra. Cầm áng anh bạch nhá cháu chá bạp khá bốn lục bình nì. Tụi bây xa mai ở lâu miên nẹ bạch chá đăng bà bà nà có đau. Tà dương bó bóng cháu bì thi tầm niêm tầm lo bà bó nẹ chá. Ồ, vừa khá miên bà giáo tê vì công tà hành hào tê. Bị bố bà tế kế và chia xa kê rì chùm ràn bà tế kế và bà thô rì chùm ràn bà bà ná. Kê mình đánh lẹ bóng à chá cháu tế kê thay à xa chá nâng. Bố thà kê hào thà và bà thô rì lốt chết đồ lê và bà thô bồn rì chết thàn thàn. Chẳng hãy bàn khá nhóm gần á bình chật bình bà tế ná. Đại bà côn mà chá rịp chóm tới tam khá buôn bồ ràn nà chá lục chọn krong tục mau. Còn áng ta thà chết đăng anh tình tôi cơ vọt xin à đây nẹ bạch chá cháu lọ. Tâm lạng khuôn anh chí nẹ bạch thầm ấy. Anh anh nhóm gần á có mến quam trô đài. Lấy bà con mà chá quam trô tam bồ ràn chẳng. Anh anh kì hào thả trời xài khá nè. Hai mùi tiết nhóm gần á lưu bồ ràn kì bồ thả tầm rây chương bốn công tầm miền plọt. Nè bạch chết tốt công tầm miền plích cọc hào lưu mít công tầm chuộp chung tung tầm bò khăn ông phóc công tầm nà sọc chê mở rối chạp dù mò chá khá nhà dây tò là bàn. Bởi đầu chế này dương chế bà bàn nà có đôi sàn nhá bài thà cà chám sàn nhá ọt tiền. Cà chám nâng có vẻ ách plích bởi đầu chế này bà sóng lúc công nà khăn ông vót sốt trò sốt thòi trọng đôi bà tốt công tầm sốt plót nà tầm miền plích. Hãy cho tâm rộng át thơm à cả ná chết của tách plech của tràn và xa của cháy vây của mình dùm lên của mình là ổ thoa chăm của mình là ớt. Cất tới plech tràn ná, khóc tràn ná. Chẳng bà con mà chá, khá nhóm cả ná xa rập hiếp ế hào. Mình át chết chăm cụp trông trôi bàn tế. Miền tờ xong mà xìa xài bà nây ở phây tố bì bà con mà chá. Xong cháu tờ tam tờ lạp tờ phiếp tế bà con mà chá xua tờ cả lạnh ná. Khá nhóm cả ná chết mà bàn ơi. Bỏ xài ruột hào tới bờ sân dư vị lứa xong chui cắt chạp chanh. Hãy bờ khóa nụ vấn chui bầm bênh ở cục. Hãy bờ sân dư khó xong chui cài. Hãy bờ sân dư mình chạy tí rì có chạy đai tay sạp bệnh sạp bẩn. Anh đang xong về bờ kênh tư vô nhà tăng o. Xong nì môn chì rì. Xà thuộc.
sở thụ. Hãy lấy nơi khả năng ở các bề này hẳn ốc thái, dương kết thập bề về lìa có mân một nồi, tiến đo dương phẩm mạng đài. Ai vừa tam cam mà vị thi bốn ông miên rõ hốt, ta đo bây cam vị thi ở nọ. Về miên bốn phút thiê bị sai phón, bốn chlong và chết đầy phóng, đà phụ sát phẩm phất chọc phòng. Hãy rõ bạc phẩm mạng đó. Rọp bát lục xài sắp phẩm buôn ăn tiệt. Bài chân dừng khơi cho cam bị thi nâng vì miên trao nạ nâng nông ở các bề ni đau sẽ cái đây chỉ đẹp là. Rọp bát lục ổ ba sọc song dân. Sọc dân prom tầng con chân. Thấy ná sọc dân. Ổ ba sẽ ca sọc rươn nâng ổ ba sọc nâu ư nâu hương prom tầng bọt. Thấy ná lâu. Họt lược đai ở lươn đi chứ. Ô ba sọc sọc lươn nâng ô ba sẽ ca sọc sầm át prong tầng bọt. Thế ná. Nô hả. Ngày bà ca sọc sọc lúc ở lúc ở đằng sọc phong nâng. Ô ba sọc học mìa nâng ô ba sẽ ca sọc liếp. Có lại xảy ra át bỏ xa át. Ô ba sọc sọc bùn thương nâng ô ba sẽ ca sọc chăn si. Thế ná lâu. Thế ná. Nơi nọ, mấy cái màu mốc. Ô ba sẽ ca học xâm ơn. Prom tầng bọt ảnh ní nẹ bà nhiên lư đó nè. Hả? Ê mấy mà đâu chờ em hồi vĩnh. Ô ba sẽ ca học hiệp nâng ô ba sọc khung đươn prom tầng bọt. Ô ba sẽ ca học nâu nâng ô ba sọc nâu cổ sọc prom tầng bọt đòi lúc nẹ tầng ơn nây miên sẽ cái đây trẻ thật là nơi khăn ông bởi vụt sạch sạch chưa chạy chụp vụt con miệt đa bày đa. Bà nà riêp châm chặt chạy bư bọn bụt thiê bì sai chlong bà chết đây đa bư sạch bầm bờ chóc rộp bát bà kênh bà xong chùm nôn sai sắp bầm bùn ơn nơi khăn ông bởi vụt cả nây. Hai cậu ba nà rát tà niên nà thom à kát tà ká cha rà hốt đào tà bì bóng xâm đánh phật thọt tì xa nà nà nông ọ kà bì nì hê bò bòn nì bà ôi tì tà mà máu tìm chọp tì nhộm. Có nà nụ thạc vệ nhê tà hương tà chết đầy mùi nâng bì mong gà lạ. Mưa tà mốc tà nhộm. Đã tà mà lù bà nè ái bì mong gà lạ. Ê nơi bột thiê bì xài chiến. Hãy nơi đà bư sạch đà bà chân ngài ni hình nụ thai dương minh xâm đánh ôi vên chân ngài bê chê. Bà nà bà tam bồ rán bà rương chết đây chlong bà chết đây ni. Ê xua chlói bà ruo nà nhộm bà miên bê bà nà lấy vẻ ọt miên bê lê. Kết lây chê hình nụ thai dương ngài ni. Dương tê hình bì bụt thiê bì sạch đừng chlong bà chết đây chùm mùi khí niết đà bư sạch đà bà chấp tục ôi tử miết tê. Nâng nhé. Ủa tầm miếng gót chết tế hai tự đà bư sạch đàm bật chọc nâng cả lây nà còn lưu sâu đây. Bà ở chân dường tế tập bút thiê bì sách nâng bón chlong bà chết đây nâng nông ọc kạp bề nì. À nụ thề rẹ mà nì là nụ thay đã chùm ra nâng nông bà bút thà sạch nà. Bà bà rộng mà kru chì mà chà nà dương. Bút thà bò rì sạch đàng lai đã chì nẹ chưa chết chù buộc cun bà rạch tà nạ trái. Bạn đo nâu bà bút, đo nâu bà thó, đo nâu bà xong chỉ tì bấng tì rà lấc. Hai cậu bà nà riêp châm chặt chai như là hốt đồ miên ca co sang chị bè bà tê sẽ cạm chết đây cái đây chỉ viên lộ cạm chết đây cái đây chỉ thom mà chết đây cái đây chỉ thiết là chết đây cái đấy. Đàm bây chỉ tì cổ rốt bầu chia đo mà nụ chỉ niên nụ chân tu tớ prom tầm tì bà đá ân prom phòng. Bạn đại môn nâng kê thư, nâng kê hai, nâng anh kê riêp chăm thư vị thi bột thiê bì sạch. Nè, kê riêp chăm thư vị thi bột thiê bì sạch. Ấy kà thư bột thiê bì sạch, nâng bởi miên tràn bẹp tràn giang, tam tùm nâng bổ ràn đại lục ban riêp chăm chong krong mọc phóng. Kê hai thật thò bì, kê hai thật thò chắc thò thơ mây. Thọ chá nâng kì dốc sai bà tiệm bì phía thốc bì thịa phía chá tờ nâng phía thơ mây. Kì thà ôi ba ra mây rốt chồn khní. Ây bà tam thọ thơ mây lục thà và ọt miên tiệm chân kê. Nâng ơi, ta chá bà rệ nập biên tớ thơ mây và cao ớt màu hơi. Bà bút môn bà rệ nập biên tớ bà bút kroi bàn tra hơi.
bờ chân bạch tẹt đi bột thìa bị sai thầm đằng nơi ai bờ sân chỉ tam thọ pì ni anh út thay em đằng đó phải cha bị tẹt bị na mà tê trò tẹt bị bọt chè mồi bị nâng từ chè mồi bờ man cả lố bay cả lố tẹm bọ bay cả lố mao bị bọt chè mồi mà đòi chẹt đây từ mía nè phải tham mây nâng bàn cao bờ chân khăn ông ở cà phê ní anh nụ thề rẽ mà điều nụ thai khi nhóm con na nâng đần đằng xua ta nụ thai thả ta ca riêng trăm bơ bị thi bốt thia bị sai ở trâu tam tùm nông lòng an rẽ bò rông mực ru chì mà cha đại ban trung ban tra sầm đánh sầm rắp chì kết chập bạc đại bắt đo bò để sát tu tư tương lái ta bò để sát cua qua bay riêng trăm chặt chanh bơ bạc mạch rương bốt thia bị sai nâng ạ ấy xong ai anh nụ thai về nhớ dùng kia sẽ cái đây nây trọng ni đàn bay ở Phật Bà Rì Sát phùm chê mòi xoài bia phùm mây lung xoài bê ư phùm bê tức đàn bay ở bàn dô chô chất đàn ốc nông ở cà phê ní xóm mà rát trở điên ni môn xa thục bò Phật Bà Rì Côn chị ông mà chạp bà mà hà thai nhưng cái ná mình đài là một đòn sọc phùm ni tế bần tè vọt trẻ mà rồi nâng viêm men bay cả lâu đi mưa khơi ni chạy đầy nâng mục dường nâng anh vọt trẻ mà rồi chiên bị bay chỉ hiện đó là với chồng chồng to xài ấy to tạm đi thầm mong đó nhôm bạch bỏ đây to xài phương bàn bà rồi bay cho lòng lươn rương ạ bị xài nê dường thơ lọt đăng tăng bị khmên máu ạ bị xài khi prae tham mất nhôm, à bị sai khi prae thà riệp cà, pru khơi kí lên là khâu, ta sđạch à bị sai khi riệp cà, hay đó là dương à bị sai prae miền này thà cà prae, đó là khơi chọn bị prae cha mà prae tham ấy khi phá hại chỉ prae môi côn cầm lọ, prae môi côn cầm móng á, anh đang móng khmer chỉ ngỏ ra ta, tam bất tử à bị phong bả bớt sẽ chạ thiên nộ bả chay khi prae máu tha pro prom srao srop lược tùm căng tùm lang vô sắc nâng ấy áp bị sai miền bay bột thia bị sai áp bị sai prea ấy sa man nhe bị sai áp bị sai mai ấy cứ srao tật mai ấy ri chia bị sai áp bị sai sđạch đó tập bột thia bị sai ní áp bị sai prea ní bỏ ông lục tra đằng lang mó lúc áp bí sai rùi hơi đại dương sâu khôn ông thoa cho dọn tàu thả áp bí sai kê xa bà bốt thê năng nó bà ông cung nơi cả lãnh mình đôl chất bù tì nè chất phán đây cả lãnh bù tì bực nâng cả lãnh nâng chi tì áp bí sai nây bà bốt cổ bà ông lúc áp bí sai tên năng bì bù bọn đà mìa tình lai đèn mọc chanh phá bà ông ọt chí nè đó là ọt chí nè hói bài tư chí tầm công tầm căng tầm lãng thuai giả cà rạc bù chí bì nông phá cực rạc tức cực rạc đầy bộ cực nó có nôn kìa mò sài chí yếu khô thuai bà ông bộ tê và đà nó có mò sài chí yếu khô thuai bà ông hồi bộ prung nó có sất tầy mò sài chí yếu khô thuai bà ông hả nhớ mơ cái đấy chẳng miên tràn nà bộ niệm nó có mà sai chơi yêu khô thua bà ông hai mình trai mà chơi yêu khô thì bộ niệm nó bài tật đạ bà ông bộ tê bà đà mình còn thuộc bà tê bà đà nó lên lên tiết có krak rung bước nhọt nhọt ốc kà la mà hà bà tà bì làm có krip kà kriêng khăn ông ạc kà nô anh đang nghe kì hào thà ạ bì sai kì quam trô kì chơi đẹp la nâng chơi chùm nè đây bà ông chơi nè mì hãy tâm mà đoàn nâng có chọp tử ạc mình bà ông ai thua ạ bì sai ấy to tiết đi ạ bì sai tâm mà đoàn nâng đào tập ông bệnh nấp biên tới của miền bên áp sai tiệt ắt từng miền ca co sang bệnh ai tiệt phong đào tập ông bệnh nấp biên tới ở mà rồi chín năm có ắt miền pi rồi chín năm có ắt miền bay rồi chín năm có ắt miền đào buôn rồi chín năm đặt cái này sạc chập đam co sang bệnh ở miền rùa riêng bật bạc cọt lang bị phe xa chỉ mới là xóa khô sạ nâng sẽ đạch nơi tì krong bạch tử lì bọt bạch tế hẳn đìa để sắp thay nơi kì hào tì krong bạch thả nạ nơi chọp nâng tử lê công kia nâng chú lòng stâng chú lòng tử lê công kia mong miên spiên môi chiêng đọc cổ lô nhu spiên kê áo chú mô thật spiên mà hà thamạ ảnh ra con thi mau bì spiên nâng máu krong vê xà lấy cơ nơi khá bè nông đà krong vê xà lấy đè kào chung ngư hay sốt dê rạch tà nạ sốt dê ni nâng ná chú lòng tàm spiên nâng chọp mô tì krong tốt môi tì krong bạch thả nạ
nâng tì krong bạc tà lì bọt nâng sát đạch kò sáng thơ chì rù bria môn kê đòl bê thơ hòi bà nâng con nơ tà mần toàn mên áp sạch lập bè kò lông tư mờ rôi chân nam tiết pram rôi chân nam kòi bà ông bà nà biên bàn mên vị thi áp sạch nì lãng đòi nị kà sên nà thai chì nôn sát đạch krong bì lân nị kà sên nà thai kò sáng bà kè mờ rôt kò sáng hòi bàn bà kè bị thi áp bị sạch nâng lãng môn kê lưu bị phục lục hồi bà kèo mà rồi gọt nông hói để bàn màu sọc khám ai dương tăng bì chân non bù ràn nó để dương miên chuộc xa lạ xa nà môi khăn nông bà mê rì chì viên dương kò sang bà vi hiê đại chmô tha bà vi hiê bà kèo mà rồi gọt nó nà bà kèo mà rồi gọt nâng bàn bàn màu tam sư bư cái đề sư bư xa lạ bàn màu sọc khám ai nâng bà kèo mà rồi gọt nâng bà chó mà lo hỏi bà cao cầm vị thi áp bí sách trâm năng mò chứ non bà cao tà bông nâng lục sài chơi dự khúc buôn đông sài nâng dô lùm non tam bụ tê phá đá nó mà đông tư tam bụ prum nó mà đông tư tam bụ nịa nó mà đông tư tam bụ krut nó mà đông tư hãy đó là cõi mô tiết bụ bụt tà bò ra sát khá lắc non khá nha sài tà bây đông nè đó là lâu nè miên cà lãnh khá lắc thì sài đó pram đông ngô nè sài bay đong cái thay do tam bồ tát vi di thức tam bồ tát nè pan ya thức nè tam bồ tát thi thức hãy đo tập bê nè sài pram đong nó cái thay tâm năng krut makrom nè makrom tê bà đà makrom prum makrom hỏi bộ dương nè makrom đài rồi kì đó là miền chẳng vị thi nè ca đại bậc ca là ông mau nu kỳ thư chạy mau miền bay cam vị thi thùng thùng áp vị thi thông chiên kê mà chân nắm thưa bàn tầm mà đong ấy kì rư ngay ở trâu khnê bà ông trạc đăng nắng ngay đọc pram cá khai bị xa hành chân bà ông áp vị xây nông bê chết lư hành chân khăn ông mà chân nắm kì chiêu bê kì co sang bê đặt tốc rung chạm đo ngay nóng kì thưa ở toàn mong được khnê nông kì sốt thoa dào sốt ấy mà giúp tôl lư nâng hai kì nôm khnê thưa ở trong thằng ngày đọc pram cao khai bị xa nâng à nâng mà chân nằm tâm đoàn cái hai bị thi thùng như thế ở bị thi thư cái đá khai nà có bàn đấy bàn là xong mà dục mà ngay sốt thoa dốc mà dục tôi lưu đài hay đó là bị thi sinh khai bạc lấy sốt môn chọp nôm khnê nà mạc sạc ca côn bà rà tà nạ trai tơ sốt thoa bà ông chanh mìa tơ sốt bà rà mây xam sắp ít tệ bệ xí tiên tơ à nê kì chiên ấy tơ rồi sạch hói sạch chê như khô hói có phải chọc bà rồi tơ đang vị thị bày nâng áp phí sai nhằm gần nà riêng rộp đòi xung khai bài khá lấy lây tạm phí về liệp bà nét xe lạc bà nắng xông chriệp xa thuộc chriệp nơi nhóm nơi bởi rương áp phí sai nâng bóng lúc xâm đai nâng lẹ cả nạ xung khai bùa mênh gòn xa lọt thập tì hầm nè ái bì màu và lạ lấy bà nật mơ màu tiệc mơ màu tầm bàn rằm đọng tì chọc bát hay từng miếng bọc lốt sợ bay cái lô lấy đòn lốt thả ôi vĩnh miên bay cái lô nó vui về chết đây vọt trời mà rồi nơi tôi nâng mền nâng này thấy trời mà bọc ơi bọc năm bọc trăm đà ra là bay sàn về rệt bọc mà chanh bọc về mình chanh nâng này nâng này bà hợp chân khăn nông học cà phê này ở lốt nhôm nhiệt xa tôi sắp bà rọc bà rây rương áp bị sai nâng bỏ ăn lúc xâm đánh và chạy vào miền tràn bếp tràn giang đòi nụ thái cái này dây dùm phí áp bị sai nâng bỏ miền phí đai miền bột thiê bị sai cắt nâng vì la xâm mẹ bị sai cắt bột thiê bị sai cắt nâng dương riêp châm co sang của bột bà rông mà cừu cho âm mà chắc bàn là o hói riêp châm phư vị thí sao sọp đầm công đầm cáng đầm làng rất đòi tì phí vì li bì la xâm mẹ bị sai cắt nòm khní riêp châm xong bà rẻ lùi cắt miệng bạc cao con từ chiêu từ đô từ riêp rộp riêp chấm này đôi là bọn miệng ạ có sang bà chết đây nâng ánh men từ sông kê ba này nà men ấy men từ sông kê ba này nà to là vô lùi từ tinh to vô lùi từ ôi kê ban kê ôi chẳng ấy kẻ hát thà vì lá xa mạc bì xây cắt nâng dạ bà chân cơ nông ở các bên này à nụ thái có ba nó điệp rộp bình chế ẩm phí rương cách đàm chòm nhiệt nhóm dô tà năng anh nhóm hẹt ấy ban bổ ràn bị đám đòl mị khả bô chia đòl vị xạ khả bô chia đòl là xa là hạ bô chia chá chá nâng anh tay tà nôm khả ní sâu phò mà giúp tù lưu
Lọp lưu dân hát ân prea bà rách bí lửa nghiêch nhân chân tư ban bà xong lúc xâm đáy bà trọt tê sna xâm đáy bà trọt tê sna ái ban chạp bà đám sốt bọt. Tăng bí nà mô bầm bay bọt ấy nâng kê rì gia ca bà ông tra đăng bà ông bà rệ nập biên ấy nâng kê sâu đó. Đà xa côn bà bút ấy nâng sà than thông bầm bay kê lai ấy nâng kê sâu nâng. Sâu là hô đò sâu dạo sâu ấy bà lâm láng kê chạp bà đám riêp thoái mà thúc bà gia. Nè, riêp thoái mà thúc bài giá đôi niêng sẽ chia ta vô mà thúc bài giá thật thoái phía xa má xa một chân. Cái riêp chom chân. Chẳng ai bà nà bảo rán lục thư chân. Bà nà lấy ớt ấy ná nhộm. Bà giờ kia khá lạc khoan bà tích tức bàn thầm mỏng đọc ấy chân tư. Ê giờ kia khá lạc chân là mên tên đấy ta ớt mỏng bà mùi nóng chọc bà ra. Bật phá lương lên thông bà phá áo lập bình nhờ vọt. Nâng ơi. Nâng nha. Ất miên kết thở thử riêp chăm mà mạch căm vị thi sạc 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 năng ở trâu tam tùm nông biếp thay đã xa tùm niêm tùm lọp ở bây ní Ất kết là bởi rương thùng bà hay nông đã đúng vầy nha kết đồ nâng nha bà chân khăn nông ở các bê ní ảnh nụ thay bà nà riêp rộp kia sẽ cái đấy nây ẩm bí ca thơ nâu bột thiệp bì sạch ai lấy ca thơ bột thiệp bì sạch ní ta ca thơ rộp bà bò đi sát đằng lai đại miên sẽ cái đây chỉ đặt là co sang và put thái vừa put thiệp bị sai vừa bị thi áp bị sai đúng không ạ? Ta ban an này sang bẹp mạch hơi bọc cô nát vừa môn kê mạnh phải bài. Và đặc biệt vừa nâng vừa giang mạch hai ban bon ban an này sang và la này sang nâng giang đội mà đạch đá. Chờ non bè nâng miên đai được gọi ạ tê hay còn miên được chờ non cao và put bà rệ nâng biên được pram rồi chứ nam nâng bà nâu tê. Bà miên xong ai hà nụ thay một kia sẽ cái đây nây trăng tần năng hơi. Lược bọc cơ liệt trật than mà bà chạy ở nhiệt nhóm bàn chủ trị phóng xong mà rạch trần yên này môn. Cần nà bà mà hà thay đèl tê và đà thay xa hồi xa một nụ bố rò rò chết mần sắc đòi chìm ra hơn. Nhóm cần nà chá lòi bà kênh tam lạc tập hiệp. Vẫn là như vậy bà chốn chá chìa ngà thơm á bà nà bà nết bà cái á. Còn nâng côi bấp đăng thạ vì nà mục ở lông vì nà mục chùa nhỏ hà linh. Và hai là bà cái phần hình mục đăng thằng ngó. Hãy đăng tiết tham mục ở lông nâng nơi cười cười như nó. À thầm mà mưa tới khơi ta xò xó lục đăng tham mục ở lông. Nhôm nhiệt bột thập bò ra sát. Đôi à thầm mà lược lăng bánh mạnh chăng. Cứ thà bì bà ông bệ nập pin máu ớt toàn miên nè. Bạn là ai cứ xa mùi. Chịp hệ xa bồ rực tế, kê nì dây thà kào bà ông cung nữ chạy tình nì môn chung ngài bà xe nà tị cao xót xa nôm bố ở kì chạy lạc khá lâm chán thua chì rù bè nó bàn mà đòn. À nế, kron đà miên khá nông sụp hơn nì tiên cầm nát bù rán bà nát đó là dương rô phò táng ọt khơi nhì. Rô bè nâng mình khơi nhì có chọp tờ. Bà tốp mà tiết kào bì bà ông bè nập biên mà rôi chân nằm tới lưu thà kì rô rù bè khơi nhì mà xa tiết á. Bạn đã rồi phỏa tàng mình cho bà lọc có bắt cháu tiết tơ. Bạn kì dô xong là mất trầm buồn rồi chứ nằm. Buồn rồi chứ nằm. Hồi ai bị thi áp bị sạch nế. Tạm sao chịu rồi khơi tới ca bà ca lăng nâng mình men. Sa mây bột thật ca bà ông cung nâu thế. Cứ khói bà ông bà rệ nập biên tới pram rồi chứ nằm. Nẹ bà ca môn kê chìm nón bà rệ nịa kà xe nà thay nâng. Hồi nâng sạch cọng bì lân nẹ bà ca môn kê nâng. À nâng tam ca sạc xa sạc chiều mò. Rì ai bà tế khám ai dương. Có bán nôm khá nha bà cao cam vị thi áp bì sạch nế. Đái bần tái dô lùm nôm từ tam khám ai đào chả hơn. Cứ tăng tay bì rợ biếp rợ bọp tọc tay nhu ruông cường sạc ca rạc bô chìa. Đôi bà con bà chá lược làng thà kê sốt. Vì sạc ca bô chìa sốt thoa dọc nâng mà dục tôn phư sọc tháng ấy nâng miên. Bà con mà chắc kháng khát ca bông chám nâng bây về anh kháng cà nà. Do nhôm như tớ bôn áp bì sạch nâng ca bông chám xâm ràn mà dục dây dây anh côi tôn lũ. Hãy vọt nâng kì ca bế hay có mấy mình đêch mình buôn ấy nâng sốt mà dục tôn phư. Đó là bê gọt xâm ràn mình lũ có thạ. Anh ấy mẹn áp bì sạch bế hay ca bế hay không mà dục tôn phư. Nâng miên á kì thơ mà dục tôn phư. Hãy châm bùa. Khai bây vết mình tu tư đòi vọt bởi miệng bố chia bởi xạ bố chia bởi vọt thân nào cả ná mà dục tôn phá lưu đài. Vâng là bởi vọt bởi tùm bởi đấy trăm tạ mong đọc bì dục bê. Bởi chung bình nâng sạch tè cả lại bạc bò rung khan. Lưu mê kro đòi bò rẻ sạch đòi bởi chia đòi viên đòi ấy. Mà lo hỏi thôi bàn trăm mong đọc bì dục bởi nơi kháng cả ná đăng tôn phá lưu.
hay nơi khang cái bông chám tràn chiêng châu chất áp hí sạch bởi hay nâng mà dục tôn phư ca áp hí sạch ní miên rô biếp vỡ rẻ bàn bôn bàn à ní xong tràn hay môi tiết cơ na khơi ca sắc xa sra chiêu rô bó nẹ prát bổ ràn đèl kê ní dây bì rương chôn xài chlông bà rà mây nâng kê ní dây nhìn chết hẹt ấy bàn chiên lưu thập bè vọt ní bà cài bè vọt nô ọt bà cài Obama đôi nhạc là thả áo bè ông khám áo nơi bò dạ khá bà ông khám áo nông bà cài nơi nói thật thả áo bà ông stọc tôn nơi xong chùi phong nơi nà nó thả áo bà ông cục thlốc nơi cà đi nó kì là bây thả áo bà cài ưu cà bông hà xây hãy bè đây bà cài nâng là bây ná vì thả tự bài bọn tự sport ấy cứ khơi nhạc phòl phìm phìm tầm ông hãy bè đây bà cài nâng miên bà vọt bì chì nôn bòl bột máu kì bàm phà nhọt bàn hai chân vì bột bột mà miền này lùi cho tôi lùi chân vì vót ớt rùi của miền này lì bà nâng lì mà giúp tôi lưu nơi thật nông vót ở đây vợ tôi vừa mất đá tôi chung vinh bà hìa nâng anh thật lát đã cháu rút cho tôi rùi luôn vừa miền bà kè miền ấy chân này hát bàn kì ngọt cho bà nâng bà đám tâm mà ông ấy mấy cô chân bà kè khó kìa cục vót chân nâng màu bị ấy kê thàn chè nơi bê đầy dương áp bì sạch nâng à cha nâng bàn bà cô bà nè miền rất vật thậu xạ sức tăng tè bì dạ cầm phoan cần thốc nị cực phùm mà tê phát đa rút cơ tê phát đa dạ khao viê dạ khay viê phù tàu viê phù tây viê ấy chung vinh nâng tầng ọ đang bay ảnh chương màu chô ruông cam vị thi nâng đó là bộ nè miền rất nâng màu chô ruông kê thai à xa kê căn priah nâng kê thai à xa anh chân rất đẹp lăng bà kè mên tên nâng nơi bê đẹp phụ ạ mô nụ phụ tê và đà mò thai đà xa priah nâng xôn bây priah nâng chê xì mong gà đói chê thơ mò gà đói chê chơ gà đói mìm tư chê lăng bà kè đòi xa chung vinh nâng sức tầm miên xê na rô bò bò nâng cứ ạ mô nụ tăng lai tăng phuông nơi căn nơi khôn krom thai à xa chân bàn priah nâng bà kè hãy bước bè cả lại na khla nhôm nhiệt từ từ sáu bảy chương của mình đo pin pieng bọt pi lơ bạc cái hồi thục hồi lần không ai nghìn từ bà ông hồi sầm ram lần nhóc các bài nông kê bọt đại bọt chương đại lần che kha mà là hồi tê phá đá nó vịt bà vịt rút chân nhau hai chẳng bè cả lại nhôm mình sợ bạc cái bà mà này và bà ông bạc cái to là dương tầm công tầm cao hơn đây đôi nhà ta chẳng nói ta đông tham ô mà đông mới bị cái tầm công tầm cao khả năng mềm tiến ủa là anh miền rực khẳng á ná thử cái chọc phù bàn tí ra à, ta đã là cái lên cái rốt bố chia rồi ta nôm nê là mà đông chán khám yên phong đâu chứ nè nè áp bì sạch bè bàn bôn bàn à nì xong giang ná khi tha bút tha bố chia mà hà đê chố theo mà bố chia mà hà bà nháo sang khá bố chia mà hà thôn năng nên là bố chia đó là bố chia rồi mình miễn đề chia bố chia đó là thó miễn bà nhà trả ơn bố chia đó là sống miễn trọp thôn bố chia đó là bố chia bố chia rồi biết mách à mình sẽ bố chia riêng trong tiền thuốc ca nhì đã thoai nâng ai miễn phêng đoàn trái bình bình ảnh nít con sổ trò cho bây khu mô khâm đánh đông bà công vay khu mô à nâng kì hào thả mình sẽ bố chia đã lôi đã cả đạp ca đạp nhì đó là bà đề bà ta bố chiên nôm khá nê cổ rụp vôn tiên nà mạc sạc ca ra xa xa l pram chăm xa l pầm bay thoai bằng cung cổ rụp tam bà ông lược tầm càng bà nè ca bố chiên đó là bà bột bà nè chú mô tha nà nâng ái như rồm mên miên đề chia xây tớ đề chia ẩm nạch xây tớ ẩm nạch miên dùa xa mà nụ ta càng mò miên đề chia trai bàn dùa xa bàn chì mê phung chì mê khung chì mê sọc chì mê khát chì rọt mần trai chỉ nên dụ rốt mình trái chỉ bật thiên nhiên thật bật đây bật thiên rốt chỉ sạch phèn đây nâng hơi nẹ miền đầy chia cứ cắt láng trời từ miền dụ sạc miền nằm nạt chẳng cái tháp bút tập bồ chìa mà hạt đầy chù có sàng prea bàn à này xong mà hạt tân ô mà hạ phô cô mà hạt đầy chù mà hạ bà nhào miền mà hạt rất nó khăng ạ mà nụ khám mọi prea mình ách biệt biển bàn miền đầy chia nó khăng bàn chỉ dụ sạc tầm này như rò rò chít miền trọp xâm bạc nó chẳng chín nẹ miền rò rò chít miền bà nhà nó chẳng chín nẹ chẳng rò rò chít lưu bình nâng tiết nẹ bao nẹ xâm át nẹ thay tòm tiết cả làng miền rụp xa át đôi mịn lân ấy nẹ cơ xe này chẳng nát đã kì xa át kì chẳng miền bà nhà màu bì rương kì bao kì xâm át tọc tay cả làng xa cà rạc tầng ọ nâng nẹ đài thoai đòi bà nì bàn bòn nà bàn chì kì nì dùm dục kà mà thoai bà nhiều mới gì pin này mình liệt ca cái ao giờ ca từ thoại sẽ đặt khơi bia chia thà ba ca mình liệt khoác mà đây ca mình liệt nuốt vừa mình xây chú hào bị lừa bia đôi khum cả hai tật chăng
ជ្រះថ្លាព្រឺរោមព្រឺស្បែកចម្លែកក្នុងចិត្តលុបដៃខ្វាមកដាប់ទៀតបាចទៅខាងឆ្វេងម្ដងបាចខ្វោផ្កាម្លិះនោះມັນខ្ចីជ្រុះហើប្រតិសិនជុំវិញព្រះអង្គដូចមេឃុំជ្រះថ្លាណាស់ប្តីឯនេះត្រេកអររំភើបនឹងបនកុសលប្រពន្ធឯណោះភ័យញ័រខ្លួនទៅត្រិតប្តីអញប្តីប្តាចាំមើលតែដឹងដល់ស្ដេចគេកាត់កឲ្យគេឲ្យយកផ្កាម្លិះទៅថ្វាយស្ដេចឯងយកទៅបាចដាក់ព្រះចាំមើលគេកាត់កដូច្នេះ ក៏បានខ្លាចគេកាត់កប្តីទៅគេសម្លាប់ទៅមានទោសដល់ខ្លួនដើរប្រកាសថាខ្ញុំលែងប្តីបាត់ហើយខ្ញុំឲ្យប្តីខ្ញុំលែងគ្នាដាច់បាត់ហើយលែងដាច់បាត់ស្លាស់ហ្មងអត់មានអីពាក់ព័ន្ធទេខ្ញុំលែងប្តីខ្ញុំដាច់បាត់ហើយដើម្បីថាបើសិនជាគេចាប់ប្តីដាក់ទោសតរណែឯងវារួចខ្លួនមានអីដឹងដល់ពរាជជាពរាជជាអ្នកជ្រះថ្លានឹងប្រពន្ធមានទៅសម្លាប់អីឲ្យលៀបឲ្យយួសឲ្យសាក់ឲ្យទ្របសម្បត្តិតម្លើងតំណែងកាន់ន
nà อาตมาสกอลปุถกายมายกาสำนองนึ่งปิงเนี่ยกอดชื่อเปรียะแต่ด่าตามวอดสกสเรียกอดมันยัยปราบอาตมานั่งเลือเรื่องตอนก็ถ้าเด็กคนนักขยมกันนะเป็นนาเชื่อมันเชื่อขยมกันนะมันควอนเลยปั่นเรื่องเปรียะนี่ขยมกันนะทั่วมันได้ขาดเลยขยมกันนะเอาจะชื่อเปรียะตั้งหายเปรียะแต่ด่ามาวิ่งมุกระบอขยมกันนะลังสับสับสับสับยังขยมกันนะชื่อแต่กรมครัวซาขยมกันนะเป็นนามันชื่อหอยเถอะอาตมาชื่อตามได้เรื่องเปรียะนั่นคือปากกายเชียงแมนเนี่ยคลาเกดักโบเชียเครื่องปากนี้เกปัฒนาเมนเดเชียจุ่มเนี่ยชินเอาเมสตรายก็ชินเนี่ยเนี่ยคลาเกดักให้เกปัฒนาหมดสับสับนั่งเกปัฒนาเอาหมกอโลงโดยเด็กคนทานน้องเอารูปสะอาดให้เบิ่มบานพัดใบบานปะปนสมัยบานสะอาดสะอาดได้กำลังกำมอมเบิ่มบานสะอาดปะหายมหาไทยที่สะอาดปะหายละธรรมะไอ้ก็บานตามปัตตธรรมทานเลยเนี่ยธรรมะมันสะอาดเตยมก็ดลักลุนไอเบิ่มสะอาดเอาตะกี้ทาสะอาดไอจะเจ๊ะธรรมะเพราะสะอาดเกได้บรรดาสะอาดอยู่แล้วกิตาสะอาดธรรมะซอเจริญเชียงมนต์นะโยมชื่อได้กิตาซอเจริญเชียงมนต์บ้านธรรมะฉับเก่าปรักหลังเก่าอ้อยเฮาแต่นึกซอสปรุปิงนั่นนะโยมอ้อยนี่ยีปีเนี่ยปัตนาสะอาดโยมได้สกอลตาจุจุได้สกอลได้ชุบเนี่ยปิงกันให้สกอลเนี่ยงามัทธดาได้เนียงอมัทธดาบานปะไดจ๊ะจ๊ะปะแหลตาจุจุอะเตบะจ๊ะจนะตรึมมหาไทยตรึมไอวิมันไอเด้อดอละจ๊ะปะแหลตาจุจุวิเรียงหยับอันนั้นปิจิตมนเวงเจ้គេយកផ្កាទៅថ្វាយព្រះហ្នឹងគ្រប់ពោជាព្រះហ្នឹងនាងអមัทธดาថាអារឿងព្រះអារឿងលោកសំមិនបាច់យកអាផ្កាស្រស់ទៅថ្វាយទេយកអាកចាស់កចាស់ទៅថ្វាយបានអើយអាផ្ការួយរួយនឹងថ្វាយបានឯងលោកមិនទៅប្រកបមិនទៅជាមិនទៅទាស្អីទេដាក់តាផ្កាកចាស់ហ្នឹងបានហើយហើយគេអត់ឯងគេខ្ញុំអាផ្កាកំពុំខ្ញុំអាផ្កាស្រស់ហើយតែគេធ្វើមាត់អេចអុយអេចអុយរៀងរៀងខ្លួនដល់ឡគេបានប្តីបានប្រពន្ធទៅសិតតែកំមុំកំឡោះស្អាតដូចដូចគ្នារីឯអាមិទ្ធដាបានប្តីមកចាស់ប្រហែលតាជូជូអាហ្នឹងកាលពីថ្វាយផ្កាកចាស់ដែរគេសួរទៀតណាគេថាចោះតាជូជូបែកពោះផុងទៅនាងអាមិទ្ធដាបានប្តីក្រោយមកកំឡោះស្អាតនោះហ្នឹងមិនដែរគេថាអត់ទេសម័យក្រោយមួយនោះនាងភញាក់ខ្លួនថាអញមកជាតិហើយមិនដែលបានធ្វើផ្កាស្រស់អង្គេទេលើកនឹងអញរកផ្កាស្រស់ឲ្យស្អាតជាងគេយកទៅថ្វាយឲ្យតលបានដាក់អាផ្កាស្អាតនឹងទៅអញ្ចឹងឯតាបានពេលតាជូជូបែកពោះផុងស្លាប់បាត់ទៅនាងបានប្តីក្រោយនឹងស្អាតស្អាតស្រស់ជាងអាត្មាមលៀនដងអញ្ចឹងហើយអ្នកបូជាប្រពុតធ្វើជាព្រះគេមកគោរពគេមកថ្វាយអង្គមបានបន់ព្រឹកបានបន់ល្ងាចណាញោមបបាក់វត្តតាំងគូលីរាជពិជាតិមុនទៅចំនួនឃើញគេវាយបាក់ព្រះម្រាមដៃមួយកាយដីស្អិតបិទនឹងប្រេងល្ងោជួសជុលព្រះហ្នឹងទៅរស់ស៊ីមានឡើងមានឡើងរហូតស្លាប់ទៅទៅកើតឋានសួគ៌ចុះមកវិញកើតជាស្ដេចចក្រវត្តចក្រពត់មានម្រាមដៃទឹបคล้ายជាមហាអំណាចដ៏ធំដោយសារអានិសង្ឃកសាងព្រះស្ដេច101នគរមកវាយក៏វាយមិនឈ្នះព្រះអង្គព្រះអង្គមានម្រាមដៃទឹបដោយសារកសាងព្រះហោះឲ្យនិយាយពីព្រះអង្គយើងនេះណាដែលមានរស្មី6ពណ៌ពណ៌ទី1ពណ៌ខៀវពណ៌ទី2ពណ៌អីពណ៌លឿងកើតពីអីរស្មីពណ៌លឿងនោះណាអ្នកស្មោតរស្មីពណ៌លឿងនោះណាកាលដែលត្រង់អាសាច់ផែធ្វើមាសបិទ្ធប្រពុតរូបល្អអោភាសប្រអិនជាងមាសត្រង់វ័យបណ្ឌិតជំនន់ជាតិមុនព្រះអង្គធ្លាប់កាត់សាច់ខ្លួនឯងឲ្យគេផែធ្វើមាសបិទ្ធរូបព្រះប៉ុន្តែកាត់នឹងសាច់នឹងអត់ដាច់ទេប្រអិនមកនិមិត្តទេជាងមាសនឹងប្រអិនមកคล้ายៗទេកាត់ហើយទៅសាច់នឹងក៏ចិត្តវិញទេប្រអិនចង់សាក់ចិត្តណាអានិសងបិទ្ធព្រះបំណង
cả làng móc nông chạy ra bay đọt lục tháp chìa mập bà phía sở tìa mai hăng ta thà cốt miên rẽ xe mây mập chìa chân bì khu lô chân nơi chạy cao chẳng bàn bà ông miên rẽ xe mây bà môi bó đời xa co sang bè cậu nà lạ rì chạy cô ma chì sát đạch cả làng miên rụp trong lôn bó xa át đòi xa bì chìa môn chùa chùa chạy đây co sang chạy đây hào chìa bè đạ nơi nâng chạy đây bàn cà mò chìa nì chìa tà cô sát đạch miên rụp trong lôn bó xa át chẳng ăn xong chán nát bà con mà chá ao ta chết chết thả là xâm đánh bà nét xa lẹ bà năng mà đang trâu rư khó bà trâu con đi môn dô cho bà khó con đi môn lộp chánh xa lòi lần vĩnh sạch lơ mà hà thai xa thuốc và nốt thai quyết bây viết chết liệt bà kè chá lạt bà kè ná nông ca ạp thà thì bái bọ sài bùn dô lây nâng ai khai kê thạc luôn anh quý lưu chá ê lưu khuôn anh ạp hiền thạc luôn anh xa thê nàng ai mà bữa áp mà hà thai sát vinh vẫn là nốt thai dây chẳng nức hơn chế nốt thai sang say từ giờ kia chỉ cú sâu nâng sắc tới ban bờ bồn mây mai nâng sang say từ dọc cà từ đây là kia vô từ thoại bảy thêm tàu ấy ao từ khơi tu từ phía tràn ao từ bùa hiền chàng thích tới dù thích tới sự kia chạy cừu sốt ban bà bôn mềm mại bơm con muối con pì mà pì gặp bầy đây vật và túng của miền này sang say thì dọc ca thì đây kia giờ thì vài bảy đêm từ giang nội thể mà chân khăn ông ở cà pì này ở lông nhôm nhiệt chỉ put bọt sắt đằng lại cà riệp chăm vừa put thiệp bị say này cư bệ sa ma sam put chi ma cha pa ong trung ban sa sa trung ban anunyat nijey ampi rương nang cư pa bat pa sai na ti kao sol kal pa ong trung kong thoramien nơ lai taing ta su khnong vithi bon chou chnam na na hai ke hau vithi srang preah no hai ba san chi pa ong pare na pien tau puok jeung tu pramkom khnyom pakona tang ok khnie nang mien sekdai chreah thla chẳng phơ vị thi sao sạp nâng đầm công đầm cang rụp bỏ ăn nâng tá bàn bòn bàn à này sang đại đề nè đà chẳng bỏ ăn lúc dầm đánh bà chạy tham mà niêl bà bát bà xay nà tị cao xoal mà hà rít để chùm ra ơn nè tàng lái kà nà bà miên sẽ kể đây chứ đẹp thá có sang rụp bỏ bột ở rứ có chứ đẹp thá phơ vị thi sao sạp đầm công đầm cang đầm lăng rất đo rụp nong tật tha cốt ao chúa thao ti giờ cả chết đấy bậc cô nô ban an này sang ban bón đôi tật tha cốt công thua đồng miên nơi đài bởi chân sầm khán hương ca trẻ thà nắng cái nhộn thì cái đây trẻ thà nắng đôi mà nụ thai lược là mình bà pô thì sát bà rong mà pô thì sát chứ mà cha dọc sẽ bay từ hai thư miên nâng cái đây nâng á miên toàn bà pô đây nà miên ban toàn bà pô đây nà công thua đồng miên nơi nà hai thư bà bút tử rụp nâng ái bằng bà rết nập biên đã hơi bán chìa bà bút tử sát lúc kia thật là à dầm đai anh chẳng nên hạ trời mà rồi nóng khỉa chìa sạch bài kìa phá lưu sạch bài kìa luôn nâng tư tập hẹo ở linh tức còn mà đôi rồi vì bố thà tập bò lây nụ thai à nâng mương mê nà thamá tế nụ thai nà tê sà môn tế bởi rương kì sật mà nụ kì phép màu chẳng bệt màu kì thà màu bìa nụ thai tê sà chẳng bà kìa nóng khỉa chìa sạch bài kìa sạch nâng ai tự tập phía nâng à nút thái thế thầu hướng nâng vật bà tùm đó thầm ám đăng đi nâng ai à thầm ám xong thầm rùi khá luôn bà chân rương nâng ai nhiệt nhôm bút thầm bò rì sát bò sầy ôi thầm miên sẽ kể đây chứ đẹp thầm lạc nông ca bằng bánh bàn bòn trả hơn nè ai lấy nghĩa rì mờ bì rương bà chết đầy đôi về như giới quả nà bút thiệp bì sạch mũi nâng tập bì dùm nua đấy mà mau ông chiêng ấy bà chân tư hương bà chết đây tích ảnh nụ thai khi ông gà nà bình xua tràn đi nâng ơi, ôi ảnh nụ thai dùm đây mà nè ai nhầm mong ta ta bà chết đây xua mà dùm nua bà này bà nói xa lời mà mong ta bà chết đây nâng miên bà man hay chết đây nâng anh bị ta chết đây nâng phê mau thả mạch hơi miên bà man nâng miên bà man hay lúc ta nè nhiệt nhôm bà man bà bay cửa xa nè co sang bà chết đấy đặc thiệt mai âu nâng bàn đài ọt nè ọ bà man bòn bà man mơ nâng ạ đặc thiệt mai âu nâng bàn đài ọt hay miền cửa pi nà giảm đài nhá bà chăm bán nó thơ mạch đàm bay ở bàn nó nè đàm bay ở bàn nó
nụ thai về nhẹ cho nâng tách hơi đàm bay ở nhiệt nhôm put bò rì sát lục bàn dốt châu chất trăm dùm đọc ní xóm rạch ở nìa môn xong bay thà ai khá nhóm gần à xlau ta mà dân nua nâng ôi về anh tới có phá hạ trên nơi ta mình về anh đài bịa thà chết đấy bè thà cả lãnh kê cổ rúp cả lãnh kê bầu chìa ná chết đấy mình men miên nây thà cả lãnh kê bầu sưu tê ai ta sưu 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 ta chết đấy mình sưu mà chôn lắng chết đấy ơ chẳng chết đấy nâng bè máu cả lãnh kê cổ rúp cả lãnh kê bầu chìa mình men cả lãnh tâm con khá màu tê kê thà chê tạp bèng bầu chê tạp bòn tê chê chê tê giang cả lãnh nà xâm rạp cổ rúp bầu chìa cả lãnh nô anh hào thà chết đấy cả lãnh cổ rúp bầu chìa nó miên bò rì hoa với kê hào thà prà sát កាលពីមិនតាន់កាន់សាសនាពុទ្ធគេហៅថាប្រាសាទគេហៅថាប្រាងគេហៅថាស្ដូកគេហៅថាធោបៈឬក៏គេហៅថាព្រះធាតុដូចមានវត្តនៅស្រុកខ្មែរវត្តប្រធិទ្ធប្រធិទ្ធនឹងគឺសំដៅកន្លែងចេតិយដែរចេតិយនេះពីដើមឡើយពីសម័យបុរាណមកអត់តាន់ធ្វើពីគ្រោះពីខ្សាច់ពីអីទេពីអត់ពីស៊ីម៉ងត៍ទេគេយកតែដីខ្សាច់មកកពុកកពុកធ្វើគេហៅថាវាលោកៈចេតិយ កាលពីព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅគេចែកប្រធិទ្ធទៅខ្សាច់ទាំង8នគរហ្នឹងលោកយកទៅកសាងប្រជេតដីប្រចោះហ្នឹងក៏អត់តាន់ធ្វើជាអត់ជាគ្រោះអីចឹងដែរពុកតដីខ្សាច់ដាក់រហូតដល់ជាដីខ្លះដូចនៅរាមមករាមអីហ្នឹងភ្លៀងមកអាលំប៉ឹងដីខ្សាច់ហ្នឹងធ្លាក់ប្រធិទ្ធឆ្លងស្ទឹងទៅត្រយមកខាងគេរើសបានក៏មានដែរ ban chỉ non Phật tử sắc rạch cày pi rồi chín năm chieng bà con nói thom mía sau cát lang ban chia thà cỏ sang bà chạy đây rồi hốt đó bẩm bay mơn buồn con bà chạy đây thùng chieng kê mũi nơi cái lang Phật tử kia nơi tổ sập ngay miền cái búa chieng học sập mệt chạy đây thưa bị thmo đôi bà sàn co vọt dương chẳng cặp thmo tăng tiếng từ thưa nơi tổ sập ngay nơi lớp nôm san chi tầm col thiết bè sợi bớt nằm bè mô cả liền phnom san chi nê hói chê tì tăng cả lãnh chắc và thê rạ tăng đọc ông tập sai sạch nà nơi đồng bọn xanh xanh miên sai mà đọc bà tê hương chê đàm nâng anh đồ chê nè chê đây có sáng trầm nâng miên ắt miên khắp bạch miên khắp bố bàn vì cả hạ lục bà chê mà đoàn tiết thạ ắt tạ ca tì hệ chê tà ta vi chê tà giang cả lãnh nà đàl kê có sáng đòi cru sạch ắt xì mong bê tông rô à spê trô à tô à cặp qua chú chai cài bằng riêng liếp lên chứ các bạn chứ các bầu làng nâng cả lành nâng ao chứ mua thả chạy đấy cả lành kì cổ rốt bầu chi ấn đĩa co sang prong priết là hốt bầm bay mơn buồn bòn phá ơ ta đọt phùm mê khang bà tê phùm mê chìm non sạch thò miên nụ rốt chìa thà la tư đầm bòn bà can co sang chạy đây tầng buồn tư rốt sạch chia tầm năng chìm long chết đây tầm con bè chừng công cục lại mà đã hỏi con ông bên con ông bạc rồi bên bà can nó kê co sang chết đây rộp mơn chết đây để sọc ngay nè từ đó kê ao mua hào tha sầm mốt chết đây bê nhôm từ đó đồng bọn bà can nhôm khơi chết đây chọc chừng mệt lang từ đó là cả đàl kê mua lực buộc tới khơi chết đây về chừng ai cọp chọc bộ bộ sắp tới chết đây đúng không đau kê chết là thả bàn bôn bàn à này xong khlang năng chấm nay nơi bờ tây sri lanka chấm non đại mahaniam ban bờ thiệt từ đó trong cò sang bờ chẹt đầy kê đây ấy mahaniam xua bị khổ xong thắc kí thưa mấy tới chẹt đầy nâng lục thắc thưa đôi à đầy kí chạ sầu pu tơ thắc chăm thưa kapu ban lanka nom kí thưa à kapu nâng láng đôi lo đốt khư bương nhung từ bờ tây sri lanka pon tai chẹt đầy nơi lanka thum thum chieng kê cứ chẹt đầy miên cốt chặt mà rồi mét rư chieng mà rồi mét nhung อาตมาทลบตึกปวดตุ้งมาจุ่มวิ่งนั่ง 400 เมตรบ้านบ้านมาจุ่มจะได้นั่งให้กดจัดมาร้อยเมตรไอ้จังอ่ะจะได้ทมทมนะเกี่ยวกับรบบูชีรีไอประเทศกัมพูชียื่นกับบ้านประเทศมาขนมชนะมา 1,500 มา 1,500 ปีเดี๋ยวจะทำกอลตุ้งในพนมอัตราสอบทั้งไงก่อสร้างจะได้ตะบงในสักเสียมันนี่จะได้กลายราเปลืองไอ้มวยเทียช บ้านประเทศประเสริฐบดหนึ่งโมกเลียนมาถือบนขนมแปรบรมเรียจวียงยิงผมเปิลยุบผมเปิลไงก็น้อมเตือนเดียติกรองกาลกตาวิ่งบาดเตอร์ไอจับไปเป็นนมอตลอดสอบไงนี่เคยตะเกียบประเทศโปร่งเปลี่ยนดังเปิลเปิลได้เคยตะหายกรุบตะกลายหนึ่งไงโยมยึดพุทธบรสัตกาประวัติในกาโกสร้างเจ็ดใดนี่กิจเรียทลาระหดถือดอลเมียในติกรองยังกุ้งได้ยังหาตะติกรองรองโกนประเทศพมเมีย สังกุตระเจ็ดได้ตำกอลระบอระบอประพุทธพรามประอมในตะนัง
កពូលនឹងធ្វើពីមាសរាប់តោនៅប្រទេសសេរីលង្កាទីក្រុងខេនឌីកន្លែងតម្កល់ចង្គមកែវធ្វើកោតពីមាសក្រោពីសម្រិតអដែងពីប្រាក់ហើយពីដានសត្វមាសហ៎ហើយនៅអនុរាជធបុរៈជាទុលត្រដើមពូទីព្រឹកដែលនាងអនុឡាវិយោមកហ្នឹងណាដែលនាងពិខុនៃយោមកហ្នឹងធ្វើសត្វជាទុលមាសប៉ុណ្ណោះមិនស្អីហ៎ហើយនៅប្រទេសចិននៅខេត្តប៉ាគីងវត្តឡង់គួង វិហារចៅហ៊ានតំកល់ចង្គមដែរក៏ចេតដីមាសដែរដូច្នេះការជ្រះថ្លាកសាងប្រជាដីនេះមានជាហោហែមកដោយបណ្ដំរបស់ពពុទ្ធលោកទ្រង់ផ្ដំដោយមហាថែពូលលំបញ្ញមិញថាអំណះអត់ពីតថាគតទៅព្រះអង្គទុករបស់ 5 យ៉ាងជាតំណាងព្រះអង្គនណាគោរពនណាបូជានណាថ្វាយបង្គំនិងបានបន់ដោយមានពាក្យបល័យដោយសេចក្តីសង្ខេបថាចិនធិតយោចៈចេតយាចៈមានន័យថាចេតដីទាំងឡាយគ្រប់កលែងទាំងអស់ជាតំណាងព្រះអង្គមួយព្រះពុទ្ធរូបដែលព្រះអង្គទ្រង់ដែលញោមញាតិទ្រង់កសាងជាគំនូក៏ដូចជារូបចម្លាក់ក៏ដូចនឹងក៏ជាតំណាងព្រះអង្គមួយព្រះធម៌ទាំង 5 យ៉ាងនេះអត់ពីពពុទ្ធទៅយើងគោរពយើងបូជាយើងនមស្ការថ្វាយបង្គំបានទាំងអស់បានលោករួមដោយគ្លីចែកចែកដីជាបួនប្រភេទខុសៗគ្នាទី1ធាតុតុចែកដីចែកដីកន្លែងតម្កល់ធាតុតម្កល់ឆ្អឹងឬក៏ប្រធាតឬក៏កោតទី2គេហៅថាធម្មចែកដីធម៌ដែលយើងសូត្រឬក៏កពីតម្កល់ធម៌ធម្មត្រៃបណ្ណាល័យអេសបែបយ៉ាងទី3ឧទ្ទេសកចែកដីមិនមែនព្រះទេជាថ្មជាគ្រោះជាខ្សាច់ជាក្លឹមឈើជាគំនូគេគូជារូបព្រះគេឆ្លាក់ជារូបព្រះ
7 ngày tới ôi tới sạp ta ta mà crom គាត់ mình chriah thla គាត់ rih kon គាត់ tham đặng chi khmau sấy thưa bon chi muoi chăng nê thưa bon chi muoi mnuh ruh hay nê ឲ្យ bai chi muoi mnuh ruh hay nê vi men pyaoch neak krai neak kro neak kamsat turakot hay nê vi men pyaoch hay ke a chuoy jeung veng hay bơ mnuh slap hay nê ta chăng ta chmnai luy ruop pon meun ta thưa nom khat thưa ay ke tha chăng na đoạn về cái thà chân tứ hát ấy chọc à lời con xin nhau à con đẹp bàn xin nhau à con đẹp bàn xin nhau ná nhôm nhếp chê đó là bê ta ta quát trời khi nè quát mà bụi quát quý đi con thà a chăng khăm ao ngọp hay nơ chm nai lôi tơ rơ tơ lơ khăm ao ọt pyaoch nẹ chuay nẹ krai kro nẹ kam sot mnuh nơ ruh hay nẹ men pyaoch kọt chưa ma krom khnie kọt ọt thvơ bon ọt thvơ sal ọt thvơ tien pamat preah sarai rak thiet dol pel kọt slap tơ prapon kọt te kaat chi teva thida kon kọt te kaat chi teva thida kon pa sa kọt kaat chi teva bot hoy puok kọt ma krom ma kaat chi praet kui thvơ bon ko krek kalaeng chet dai preah kê nôm khnê sâm đanh thoa tê sna tê vã đa cho mô cổ bô chia sá đạp thoa prét nó lùn mò ai tầng vô đài prét ta nâng kê lê khênh bà bôn ô bà bôn anh kát chì tê vã thị đa con bà sa con bà kát anh kát chì tê vã bót tê vã thị đa ô hai lùn mò chết chương prét kát sạp tầm nay khuôn nâng khênh bà nạch sá thoa anh cung đi con mà cha khu nhóm gà nà khó hai khu nhóm gà nà kà nơ ruột tê điêl chăng tê điêl bà thịt là hốt đo do tôi có bắt cháu tất tử lê đó ngọt hơi nơi ở kia bà ấy tiết còn là cam bia bà này cao mò chết nà có cái do tôi có bắt nóng tất đây nhưng mà cái đấy ở đó bà ấy nít chú rẻ thà là nâng côn nâng bếch rốt màu nâng mong thua anh cũng phải ông khi nhóm riêng ngôi khi nhóm riêng ngôi ở cao tôi chìa mà nó khi nhóm lên bà mát chứ ăn bà mát thịt nâng tiết ai chẳng hư ai ta cao chìa mà nó bà ấy lấy việc khó luôn hay cao chìa bà ấy nơi ông mà chết nóng sân đâu nó nhưng mà cái đấy chẳng bàn tham miệt đà bây đà để sạp từ dương tha từ rô xì khi nhóm nè khi miền bàn cây à co bị mai bị ơ tê rồi là ngay á nhóm tình là nó lời khi nhóm mẹ nhóm tình đây nó lời khi nhóm mẹ nhóm tình tia lời khi nhóm mẹ khi miền bàn cây bị mai thì nhóm rô xì luôn nhóm mẹ à thà rô xì khôn ai nhóm rô tư chả mưa thà mà xù phị hôn xanh
bạn đầy na từ rô xí đầy nấc đầy nâng bàn phía nam á đầy mai nâng đầy ơ chạy cho chương đi bàn phía nam cho chương nâng bàn phía chương mai chương ơ chạy cho chương dương bàn phía nam á chương mai chương ơ chạy cho sạch bàn phía nam á sạch mai sạch ơ chạy cháu bà chương vì nơi tập hiện hôn mai ơ được nông nâng ở đây dương từ rô xí khuôn ai có đôi nơi tập hiện hôn mai ơ ở đây chương miên này thà dương miên chương dương ngay nâng đôi sai đôi sai chương đúng á bởi lẽ bọn chân nông cháu khá đại cả hai cậu bà mà hà prung đó srai bà sân à chanh thông mà bà cắt các bà khóa áo từ côn tầng bẩm bờ nè vô từ tầm con tốt nông mà đúc nông cái lạ bởi bò từ khá nông sẽ mốt rinh sẽ mốt bởi đạ từ lơ ạ ca riêng phliên bởi đạ mà lơ đây chết chết đây áo côn vô từ tầm con tốt hòa nông bên đây thả mạch cậu bà mà hà prung nông miên bà bôn chú mô ấy côn sẽ tờ srai đó là bẩm bờ nông tạm bất côn phẩm phẩm tầm nàng ai thằng ngày tầng phẩm phẩm các bạn mà hạ prom cứ mai ở dương nâng bởi mai ở lẻ bong để bởi dương côn nâng lẻ bong thiết mai ở cháu khá đau cả hai xe tập xe đây đôi rương nông trong bán côn nâng đã viên khá nha tầng hai mà chân nằm mà đoan như tầm con tục nông phân đúc nông cây lát đôi chị tua chạy đầy đài chẳng bàn dương thả tê phát á cho mà tầng hai các bạn mà hạ prom nâng ná anh nâng kì rùm lực đó côn cháu cầm áo cháu mai ở tầng lẻ bong thiết mai ở ni cháu lối kì thả rô xí ọt cầm nào tê nà nhóm khá nông bà ra nè xa mốt kì thả mách côn pro srei na miên trọp thôn thiên hồi khuôn mần bàn chân châm rẻ xa miệt đà bây đà đà chà chỉ ri hẹt nụ tư chia nòm oi ai kì ôi đăng đại nòm oi vì ni chẳng bởi lẽ bong mai ơ cháu vì ni bần nạc nông mẹng cùl tì đà môi miệt tà bì tọ bạc thà năng ê tà mẹng kẹ là một tà măng nà tùm lúc mong miệt đà bây đà chứ mùa thà chì mẹng cùl đó ọt đòm chẳng bàn chì cửa xa kì mên giúp hèm cùl dù mẹ ta răng bệ ta răng vi mà cháu theo mẹ nà bào sẽ tệ tì vi bệ năng thị kè chân tệ mẹ ta bệ tệ bà răng nà răng nẹ nà nực hình cùn mẹ ta bày đà tùm công tùm căng tùm lăng à thệ cùn đời bà cóp đi thoa cắt tình yêu bà nè nè nâng tư tì kè lại nà tê và đà tàm giả lãnh thay à xa châu chất bà anh chìa mà nụ nâng kì hào tha mà nụ à dâu vên chìa mà nụ mình chìa giọt mình nghe xa lập tay hông đòi xa tê và đà cụp kè lại anh tàm thay đà xa tê và đà tàm thay đà xa côn nà đè miên thoa bà mùa giang cái hai con mình chỉ giọt nhôm chạm rộp vào môi giang nắng ta nhôm miên cục bay ớt bơ miên mình cục tế xong bì mà hà thai cho tôi bà cục tì mùi con na sạp bịa priên bà đau mẹ ở đời cổ rục tì bì con na chân châm mẹ ở đời cổ rục tì bây con na chia ba chùm ngư gót đời cổ rục tì buôn con na cho ruông bòn sọp bìa gót sạp tì pram con na riêp chom tục đạ xạ sọp rà bọc gót ạ thệ thiết rà bọc gót ai xóm cua tam vô bây nấy đôi chì co sang chẹt đây cao sạ đô tô bà cho tục một trang ạ tì bà môi con na nơi tình nức hơn thôi bọn nó tư chun đo mai ơ rươi rươi bà môi giang nấy kìa hạ thạc con mình cho giọt mình nghe sạ lạp tay hồng tê mà nô hôm nay bà miên con sắp tà con là o bà cóp đời cổ lòng thò mà nô hôm nay bờ miền côn bờ xa có sân côn bờ xa là o bờ miền mật phẹ côn là o chay côn là o đôi chân này anh thì xong co sang bờ chết đây tầm co là thệ côn miệt đà bảy đà này bàn bọn đôi tầm co thiệt bẹ đai bờ côn mà cha hạt nâng hai bàn chia bồ ran không ai dưng nom khnề co sang chết đây tôn là sập thay ca của rục bồ chia bờ chết đây đôi sợi mà nẹt cầm pu nẹt miên nơi sọc bẹ sợi bọt tới của rục bồ chia bờ thiệt co sang chết đây bị chết môn máu bàn cát mau chia nẹt miên hơi rụp sát sát chia ngả tham rộp liền đom sợi nâng ở đó là bàn phật đây mon lang chia mà hà sệt thay đó là ngay kì tầm co thiệt bẹ sợi bọt không chết đây từ tới của rục bồ chia nơi cả lại nông tiệt tới à lấy niêng nâng sập từ cả than xúa cái tháp bờ cho mau cát chia mà nút trọp sầm bát khmien lệch đã thế niềng năng an thì xong này cả cổ rục bồ chia và chẹt đầy tăng bị chết muốn niềng co sang tăng bị khmer tàu chứ này dễ bị khăn ông mình lên ở ba nhà hà với lục thà ti sa lụa ayu lụa po sầm bol lụa sẽ cái đây xong lụa cầm lang lụa nơi na sa cha sa tham ai ô say ô làm bịch tịch tăng sa en on kia ở miền đại ayu lụa đi phần tai khăn ông mình lên ở ba nhà hà cái thà ayu cái đại lụa năng chẹt đầy tinh ban bị chẹt đầy và tinh là việc mất nè nam mau cổ rục thoại công bồ chia bao sầm mát này năng ở dầu về nà nam mau cổ rục thoại cung bầu chia chợ đây nâng nè nâng po sờ bò sạt tê và đa sờ lành ha ban sẽ cái đây sóc hay nâng cầm lăng khăng đôi chân này nẹt cổ rục nẹt bầu chia sầm ạt chợ đây nâng rồi mấy bàn bón bắn tay nẹt mình cổ rục và bát bầm bị xa kì a bát trường vẹn con và lạ bắn và lạ bình là ngó chả lương người to là chả ăn sập giang bê tận nia đời xa ấy đời xa chiết muốn tịch chuan chợ đây kì ở và lạ và lâu nhiều mấy cái đấy chẳng chỉ nam mày hào tới bậc hơn chợ đây kì sa thấy công từ giang cành rồi tật đại nhôm na
ngắt ngắt coi sập sập giang kênh mà nè anh trôi tật đạn nâng nóng vơ á hay xóa giang kênh trôi tật cái át trôi tật mới này chỉ nào mà trôi tật mới tới ngắt ngắt nghe mưa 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 có trôi tật giang kênh mà nè anh nó ọt ba này cái lãnh chết đây cái lãnh công này sao tất tật khinh chung ấy là ô cu dạ cái bên cái vang bình nóng cạt làm chỉ khát đám á nhóm hay bây giờ ná mà nó biết biên ná hay miền chiêng mới nó bắn bà lòng mà đánh bà lòng khả nạt chết đây cái ao thưa cái buông mà phây mát ai lên ta đọc pram mát ấy chăng á chết ta bà lòng cực ta chết đây nâng hay pram cái thao việc cái buông chăng á ta mơ tới chăng á bà nó gọt trong kênh lưới gọt bà lòng trap ta gọt cao mà chiêng mà nó mình đang trời khả nạt cái thế nhóm lên ta à bầm bay tắc cả lạc là hốt bà màn chết mà nó ta tư thuật phong tất đôi bà ưu sở hữu chăng ấy cao mà tư là hốt anh ấy cái thao mau bị khôn anh chết ta bà lòng khả nạt chết đây chẳng chết đây này cả là anh tình ở dụ con nâng tình sẽ đây sau con nâng bởi bắt tế bát bà này dụ với bởi mình bắt tế bát tế bạp nâng ai bần này thì cho bà con mà chắc lưu thà kê bần bát kê ấy phong bởi thà dương mình bán bần của tốc ở kê bần đai xong này môn chìa à thế à mà mát trong khối nâng trừ mong ngọp nè tiếp nè bùa ọt trừ và chẳng nào cà phê này phật tổ tế sna nhiệt nhôm bàn sập yol chul chết này ắt này và nơi khánh sĩ đây này kia đồ vật vật thô lục sầm này phải chạm pi rừng phải chết đây này nè mà phải chết đây này anh bằng lục sầm này tha bọc cô để ai tầm con tục khánh phải chết đây ban miền đã buồn phu ê thì môi phật thô pa ra hào bà Phật đồng cao khăn ông bà chết đầy bán tì bì ạ à xa vạ cô vẹ cô thô bà ra hó bè ạ à xa vẹ đồng cao tục khăn ông bà chết đầy bán tì bây ạ à xa vẹ cô bà thô ra hó mánh bụt thô bà chê kà bụt thô ạ à xa vẹ cô bè ạ à xa vẹ đèm bẹt sắp ạ đồng cao khăn ông bà chết đầy bán chạc kà bọt ra thì rì chú bà thô ra hó đặt chặt cặp bọt ra từ đấy ai tầm cò không phải chết đầy bàn bờ chân rương phải chết đầy ca co sang phải chết đầy nít đôi ở nụ thai bàn lực làng chân thà vọt thâu đè chân qua bay cửa rộp bồ chí ở một thập phải chết đầy phải chết đầy nâng bàn sầm đau từ lưu ca cửa rộp bồ chí chân ai chết đầy nâng ai bàn chỉ kê co sang phải chết đầy kê giọt rút và bút tập bạc đầy mà nâng ai giọt tầm cò trúc không phải chết đầy nhìn vô mơ chết đây khúc vẹt đây á mách bàn cò sang chết đây vô bà bút đã đại lưu nâng dây chân nó khơi dây mũi nhổ nâng là dây nâng ọt nơi nâng tê nè còn nơi bệnh nơi đi còn phải hấp con có tha anh mình ngọp tới đã anh nông chết đấy công vô phẹ đặt bị lưu thấy hi ai ở đây đăng thật mau chơi phẹ nâng đây thử cái nia đi hè à ra mau chơi nè phẹ hãy vô phẹ cho đặt bị lưu anh tới nào huế nè đam côn cầm ao dọc phe ta đặt bị lừa này phe tiệt bà thơ chết đây bà thơ thui á cầm chạ sao người giờ xua thì mấy bạn ăn chạ sao anh trong từ liên nhà anh đong đong tới tam ná về hay chạ sao anh chua vậy thì ngoài vậy nó trong từ liên côn tiết á thì từ mía chạ sao đây ót đừng chết đây nè chạ nè chạ bây giờ mai một phép tha cho anh được nồng nâng ha bà hời nay rương nâng nhiệt nhôm bột bò sạt bà chân rương đầm con nông bà chết đây nay ai bàn bà cô buồn phụ khó bên nâng đầm con bàn này tam bây đầm con bàn bà chết đây nâng đầm con bàn đôi cha đặc non mà thưa ở từ chết đây ní ạ từ chiều tê giờ cả chết đây tới bàn đầm con lục bột bò nông nâng từ bột tiệp bị sai nâng hãy vô thiệt ra đạt đâu ọt miên thử tu thử bạp thử bọn này đi nè bà sân chỉ trong vô thiệt miệt đa bày đa tâm có kì ọt ôi chmua thả chết đây đi vô lấy kì ôi chmua thả ruông ôi chmua thả theo ôi chmua thả xây chân tư nâng á ôi chmua thả xây đâu đôi tình hiến tì bà đa mùi như thế vô thả thư tư vô thả đạt thiệt đạt ấy chân tư miệt đa bày đa tới cổ rục bầu chia tư bất là cả na bà ơi mua thà chết đây hỡi cứ đạp bàn là bà cô buồn bụi ở bên trong đạp bàn do thiệt mai ơi người ta đạp to tay lục ở cha đập nó bật tư chết đây nâng từ chiều tê sẽ cạ chết đây
à bị sai đúng không ạ, dầu bẹ có đạn đúng không ạ, trong cái đạn ủ bẹ cúp chặt đây tao ngon đúng không nè, đạn ủ bẹ hói vô thiệt cho đạn bao man rồi thiệt đạn đâu, ập bạp đi, hay đào bờ sông thì thay cung bờ sạ thay cung tiếp bờ đa thay cung bàn bồn đúng không, bàn bồn đôi khi hay con trai đàn nụ thai lực làng mình chân con trai na xa mà bỏ chết đây mà liêng chết đây mà xâm a chết đây con đang miền chuyện kì nhớ nghe hay con na xa nôm đã chết đây à con đang ọt cao đi này con đang ọt cao đi này dây dùm bì bà ra chất bà sọc bầm bấy nè à non khnhiêm em pai pai từ nhai khnhiêm chết đây à năng còn para chết đây nhớ lấy từ bọt trường bọt đây lừa chết đây năng para chết và dọa đây nè và dọa men ọt para chết ấy nè thầy chân nè na thai dây ông pi đường chết đây ní con nè thai đoàn nụ thai lực lang nhân con này sẽ thấy chấm nai lui chấm nai chỉ vứt giờ mẹ tới thai chết đây đánh thay khnhiêm nhiều sẽ thay cái nòng còng sẽ tay cái còng à bà chân riêng ca co sang bà chết đấy chị bốn mùa chùm này trời bà đã riêng thay đang mùa chùm này tiết á bây giờ là men tên nhiệt nhôm là con trai clan dây bị co sang chết đấy à đã nơi bọt bắn mà chân năm đây là khơi ta ở mưa chết đây mai em đòn à sao đồ bình nâng nè ai chai ai chai ma nâng chúc bình nâng ấy ta bật tổ lộ được con anh mưa chết đây phong ấy thưa chết đây đã bọt hay phở lộ ở từ mưa chết đây anh tiệt ấy con anh cất mưa con anh nè dây cất cho cất làng tới khăm ai dưỡng bỏ ăn chân chân ăn nó nhổ nâng ngay chân cái miên chênh mê nhá lấy cắt chênh mê nhá hay cắt chân hay nâng khăm ai chìm rồi nâng bị đam tay khuyên chân mấy tí và lâu sẽ chân xua mưa đó cho mưa châu nằm chân chân à ai đó là bê ca đã chìm ngư cô rồi đà nó ấp chân đó là co rồi dạp á miền nam miền dây dây mà nẹ nó bà chân thì hương nâng á chân kê mà chân nam kê tơ chên mấy mai ư kê mà đó tụ bọc nô nè kê tơ dùm át ai đó khám ai dưỡng ẩn bà bây ni khám ai băng sô mà chân nam pi đòn chúm mà đòn bàm bàn chúm chanh mà xa nè châu xa nam mà đòn ấy tới dùm át chết đây nâng ạ ấy bàn ái ọt đi thưa chết đây hãy tục chào nâng nằm mong nè hãy chết đây ná mạnh đăng tới bà thà nơi ni mạnh đăng tê bà thà nơi bọt cầm khâm mô hà lâu bạch tích sao nâng vì thầy chắc vô chết đây vô thiết ấy nâng hướng nâng chẳng nghe ai trên kia mà bị cha nâng à mong à cha tha vô lùi đạo trơn trơn tư đạo thực vô miền nâng hùng thiệt tư ban bon trơn ở mai âu nâng ban sớp miền tư cầu nguồn miền đây đó là chơi vô lùi vô tư đạo thoát bát cao tư vô miền tư khó bị lưu tư à chào nâng việc đăng thành trắng việc bay chạy đây nâng chắc à thiệt nâng chọc tích vô miền vô lùi tích ở ta lại vô chẳng đó ngồi xong một nè ngay ọt ọt vô lùi ta đã nông cho ăn nè bắt nó chết là con cháu chết là chết là thưa ấy à xa xa mà dùm à tờ bầm chẳng đạo viên nó bầm bay cửa xa nó bầm buôn cửa xa nó đạo viên nó ta nà ọt miên bầm bôn nế ao con màu màu thì màu luôn ai anh màu đây ta na dây đa miền bộ bốn màu nòm nè đặc đầy nè màu màu nè lư ớt lư ấy bỏ ớt bộ bốn nè nòm côn màu bùm chân thấy mưa bắt đầu dây na ấy nâng tình nôn ấy đặc đầy vô màu mà ớt thôi tôi bỏ chẹt đây mai anh với nè nâng dân tư nè nâng hương nâng à này xong nâng bán bốn trơn nà nhiệt nhôm bột bò sát chết đây nâng sông bay tật tiếp bà đà mìa prung thoai bằng cung bàn bón á ấy chẳng ai bàn lời cha nâng đặc nòa mà ở từ chết đây nâng xài tí tiết nâng ở từ hợp tê giả cạ chết đây tới chia tê giả cạ chết đây nâng ai
tới tới hay hay thiết cho ta đặt tới tầm cao tới ăn miên tô miên bơ dây tê bàn bon bàn ăn đi xong ơi bà chân bật thọt đi thế nào bàn nâng cho còn mọi về pin pin bàn nâng bàn này nụ thai hay lấy xong ăn nụ thai bật chọc bật thọt đi sna tam ca cu xong mà rắt này môn xong một tức bon của sao đào bập bạc ray chun bạc bay chạy than từ căn lục hàng mục đồn ta ma con nhiệt từ ca sao là hạt nhiệt bật đèn mà rối tròn một pon chua một pon tầm ruột ta tu di tu ta lê di lê nom khnề mà đồ tu của sao phật bón sau sự bật tập tam sẽ cái đây bát na đèn đồn ta nè mà cha tiên bát thiên bon có đói đèn đồn ta nhiều cái tự do có đói có sông mẹ ban bon của sao nâng tầng ốc khnề đài ai chấm nay bậc quân mà cha krup bà ong đại miền bậc vật tầm miền khôn ông tì ní chia bị sai bệ mà hà thai sôm ơi bậc quân mà cha bệ sóc cầm an lập hiệp lõa cầm ơi miền chừng ngư chư gặp biệt biệt biên ở cung rò hô đòi cha bệt cha bên chan chay là bốt chan bốt là bẹt mau chanh tầm đấy thưa mình trai nơi ra xa bậc quân ở xa xa cầm ao chiết ná sắc bàn này sóc đôi xích đây và thân à ai chấm nay khang nhôm nhiệt bột thập bò là sắt đây là chỉ nhiều cần tự do mà cho chặt mẹ Paul là cha riệp chom tiền thục bay say bay mà lưu sla asana thay bờ sông và ông khôn ông tì nết đòn tray pin pin ở nết con scotro chỉ bay không một khâm nẹt đành nẹt đom nẹt bọc cung nẹt plom nẹt câu sơn để sọc sơn đạp thân ôm nẹt miên diên chấm nít đập dây đập ta đập cả cha đập bờ sông trong phơi chặt bờ lai lai chơi nẹt đâm nẹt slo nẹt slo nẹt rất tập bầm rơ nhiều bột thập bò là sắt tập tay khoai khoai khnạc này từng ó xong mấy bạn này dụ về anh sọc gặp hiếp là ô cầm áo cao chùm ngư chùm lấy xây kia nông ngoài xo xong mấy tân tì cà lạy nà tê đá tam thay xa ca phía chứ nè ô mê sẽ trai cục tư ti cầm áo mên kê chả nà nâng phía chứ nè cầm nông cung cuốn phía bạc biệt biên chạc chọc ôi át bật đá đốt bố lô rô bốt chạc đá chọt bà cút bà cát mua bà cách mơ ngay chùm ô lọ lời đứ đông điểm tam tuyên tọc chanh chá là vầy lời ayu wen sok phep lo mien kon chau sat ta kon lo mien sate panya phlu thla ruoch cha tok teng lai teng puong nyom nyet mien pomnong pon pom patthana sacha ksap ksiu mpi nei knong chat kit yang na yang na dal athama sdap mon lue te khoen ta mot eich nong somoy se kdai patthana rieng rieng khluon ban samrach te choh ka thla thlaing samdaik do tamnai anu thae maha thae tae panneh chop tha e wang